Ih, loki berjamaah aja na Ramala bawang. Loki masigi e. Setelah Ramadan datang ki di masjid, apa susahnya, Pak? Yang panggil ini Allah. Walaupun secara lahiriah muazin yang azan, tapi pada hakikatnya sebenarnya Puang Allah Ta'ala tu mobbiki. Masa Puang Allah Ta'ala mobbiki de talau, punggawata mobbiki de mo masemmeng loto. Mega poto tu makkoro, malah saya sekarang ini kadang saya perhatikan, samanna tema kuke megangi mi tau ko punggawana, no ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko punggawana mobbi, Pak, siap komandan. Wah. Makanya aku lase, engka to bonyo tu Pak ilalang, engka pokokna desi karu wala. Engka bonyo, engka pampai, wala maneng itu. Makkuturu, ciceng minakka Puangnge. Eh, Puang, engka kiru-kiru paringarana kasi sah, namo kiru wala to. Engka kasi de na makanja Fatihana saya de, mo de na makanja wala to. Tanggung jawab ni mangi. Gitu. Jangan kita kaitkan keikhlasan dengan gaji, tidak boleh. Ikhlas, ikhlasku. Iko na pale. Maka naseng acca ikhlas, ikhlas dikayanri, bikko dicarana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ma ba'd. Jamaah subuh yang kena masai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamase marajana Puang Allah Ta'ala, engka maneng mukki sipada nappitutureng maddepu-depungeng ri onrong mabbarakkae untuk baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat subuh, dan alhamdulillah bisa ditunaikan secara berjamaah. Magi-magi engka tu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Jamaah subuh yang kena masai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup ini orang mempunyai berbagai harapan. Ada orang hidup di muka bumi ini hanya berharap untuk dunia saja. Bettuanna lino metto mani nakattai. Kelompok dua, ada juga orang hidup berharap akhirat metto mani naponriolo. Dan kelompok tiga, ada orang berharap dunia akhirat. Kelompok pertama, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Makkeda Puang Allah Ta'ala, ada orang berdoa, "Rabbana atina fid dunya." E Puang, arengnga kasi kebaikan ri lino. "Wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Tapi tidak mereka ada bagiannya nanti di akhirat. Bettuanna tu makkenge'na Puang Allah Ta'ala, lino metto mani bawang simata nalellung. De metto na gaga yaseng akhirat. Dan berbagai macam cara dia lakukan, yang penting tujuannya dapat. Malah to makkenge'ewe ko ipangajari justru menjadi penentang. Anu sala je itu mujama sappo nasaa, wita topi awitai. Diji nasicucu agamata itu nasaa, ditu petika to mati lisu maccurita. Sudah menjadi penentang. Begitu orang kalau sudah kecanduan dengan dunia, justru jadi penentang kalau diberikan dakwah, diberikan pengajaran. Pada itu nakecandui pelo. Ya ko nacandui te pelo, ipangajari we, aja mappelo sappo bahaya. Nasa de tu mappelo mati matokki. Mappelo ki mati matokki. Jaji lebbi mappelo e lettu mati. Nah, gitu orang kalau sudah kecanduan dengan rokok. Sama orang yang sudah kecanduan dengan dunia. Ya. De'mettona gaga napikkiriki untuk akhirat. Lino matteru-teru, esso wenni lino matteru. Ya. Bahkan pemikiran mereka sudah hilang memang tentang akhirat. Iya. Jadi, batena lellungi lino, sining tomatoa malebbiking, bagaimana supaya dia dapat. Ada ungkapan, iyako lino ilellung, kalaupun mungkin dapat, pasti tidak banyak. Iya. Kalaupun banyak, pasti tidak puas. Kalaupun puas, pasti tidak selama-lamanya. Degaga tau mannennungengngi deceng nalolong ko lino, degaga. Ya. Na iyako lino melellung, padahinya idi na natoro lino. Iyako idi na natoro lino, sibuk itu matteru. Pokokna sibuk matteru itu. Iyako engka tau lino nalellung potti lino, ai tabe. Pada akhirnya alena matoroki, pada akhirnya sibuki matteru. Samanna de nagaga wettu untuk akhiratna Puang Allah Ta'ala. Ya. Saya orang ahli Massepe. Bettuanna maksud saya, saya ini orang Massepe, ya, asli Massepe. Iyaro ko Massepe, jama-jamanna tauwe mallanro. Iya ko Ramalangi, engka iyaro pallanro ko Ramalangi, polepi mattarawe, nallanro lettu subuh. Jadi purapi massempajang subuh, manre subuh, gangkanna matinro. Artinya iye mappuasa. Engka toro malanro ko essoi, dena lanro ko wenni pada mabiasae. Manessa de nappuasa. Engka to wita kacio-cio, malanro te ko wenniwi. Malanro te ko essoi. Nappani de nappuasa. Nah, tapi ada yang hebat. Ya, walaupun orang tua ini sudah meninggal. Alena ko tame Ramalangi de sisa nalanro. Nah, de sisa nalanro. Sampai ro bali bolana ro kalau tane makkeda magi to sidi wa de talanro yakko Ramalangi. Nasa. Ko Ramalangi ya nasa dimitto na walanro. Makkeda aga na tanre. Na justru nasa ko Ramalangi parelluki dui to sigarusu na malanro ko makkoi. Makkeda, "Oh, limite naseng iya." Iya naseng iya ko dena Ramalang, iya ko malanro ka nengka nallinna ro aga senna ro wase-waseku ro, ro bessiku naseng, utabung miti tassesa. Jadi tame Ramalangi, wukkai tabungakku, paja ka malanro. Kali magi nasae, iya lino mbo de tu gapa jana. Iya Ramalangi iya cica sitaung. Kita harus fokus beribadah. Pada akhirnya apa sini teman-teman bin kedere, maka dipikku maksudta nasa iya lino, iya natene di matoro ilabaki. Tapi ko di matoro lino, insya Allah. Jaji mana tu lino akhiratta. Tu mangoto narapi wettu bang, tu leppang. Apalagi ko to tamu yola to. Ih, maka nyameng tu ko to ta yola. Narapi wettu bang ko tena dipalari engka sapiritta, kan manyameng podang. Meka matinro, kinro-kinro masigi te balik paki. Itu. Pa idi punna, idi punna oto. Manyameng yatoro ko idi punna oto. Artinya, iya ko idi melo matoro lino, insya Allah. Ya, dena pada ko tena di punna oto. Namutu melo temi ipaugi aji i aga ji. Ko seddi toni sepeda te paccai-cair na sai aja banno pau. Itu lai cipi. Temi gaji. Tapi coba gare ko tota. Makanya saya bilang, rugilah orang yang diberikan fasilitas oleh Allah, engka otona, engka aganna, tapi de napake waramparanna tama suruga. Rugi. Iya. Jangan terhalang sholat berjamaah hanya karena hujan. Ko engka otota, pake otota. Engka to menderri wita nagilingi, lo mua berjamaah, tapi nalebbireng mabbusi-busi, natungku otona. Ada ku yolo maki buru na otota. Itu. Padahal mestinya Allah berikan pasti seperti itu, Bapak sekalian. Ipake tama suruga. Ya. Nah, jadi kembali kepada persoalan, memang ada orang itu de mitto nagaga urusanna untuk akhirat. Samanna iyaro ko makkeda pemahamanna, iya ko mate tau je itu selesai persoalan. Selesai persoalan. Tapi kita ini orang Islam yang beriman kepada Allah, kita ini tahu, ini tu ku tujuanna tolo maringkalinga dakwah supaya pahangi. Itu. Apalagi ko ramalangi mungkin kesempatan. Siapapun yang ceramah. Terkadang orang bilang, "Eh, anak-anak macceramah." Tapi ko anak-anak kan mato-mato isappa dia macca. Iya ko anak-anak macceramah aja tu namita iyaro anak-anak ro. Ceramah na tu na tala. Itu kami punya santri itu, Pak, 170. Ya, itu tersebar di mana-mana. Berikan dakwah Al-Hasyimiyah. Ada santri kami dari Kendari enam orang, ya, kembali ke kampungnya. Ada dari Palu, dari Makassar, Polman. Iya. Semua itu diberikan kesempatan untuk berdakwah. Iya, ko makkedaki anak-anak, apalagi kalau tarwi mungkin kebanyakan anak kita. Berikan kesempatan, Pak. Kede anak-anak mi aja namita anak-anak. Apalagi ko makkeda, "Biccu mi aro." Bahasa naki de namita ka. Contoh iye, contoh iye. Itu. Tapi jangan lihat saya, tapi lihat dakwahnya. Apa yang disampaikan itu kesempatan besar. Maka dia nasaba paddisengi paham makkeda, oh, kita ini berpindah-pindah tempat dari alam arwah, onronna sininna nyawa ciceng mi napancaji Puang Allah Ta'ala. Tidak lama kemudian Allah tiupkan, pindahkan ruh itu masuk ke alam rahim, wettanna indo'ta. 121 hari anak itu sudah bernyawa. Bettuanna tuoni itu ilaleng wettanna indo'ta, iyako umuru'na 121 wenninna tampu'na makkunrai. Itu menjadi makkeda makkunrai, mattukka-tukkani naseng. Makkeda nenena, "Ai, orani tu." Padahal namo makkunrai mattukka-tukka to. Nasaba purani iwerrungeng nyawa. Tidak lama kemudian, kurang lebih 9 bulan, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallahu akhrajakum min butunihi ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Puang Allah Ta'ala tu passuki pole wettanna indo'ta, degaga tessa cedde mua. Kita ini hanya tahu mengiak dan menete, itu ji. Indo'ta pagguruki mabbicara to macca. Ambo'ta pagguruki massularang mabbajani to macca. Kenapa begitu sampai besar? De itu pernah siaga jabatanna, luar biasa sombongna. De itu pernah siaga dalle'na, nallupaini sappisenna rumah peddie. Ini keliru dia. Padahal kita itu keluar dengan telanjang, tidak tahu apa-apa. Tidak ada. Ini pembelajaran besar. Tidak ada jalan sebenarnya kita di kala naweddikki sombong tu. Di gaga tu pas kira. Anda keluar telanjang, tak tahu apa-apa. Itu. Jadi kita berpindah alam masuk ke dunia ini namanya alam syahadah. Iya ko bendingnge na sikola kelas tellu ni. Kelas siddi alam arwah, kelas dua alam rahim, kelas tiga alam syahadah. Iya ko kelas tellu tauwe, kelas siddi tauwe, narapis tu memenre kelas dua. Kelas dua si narapis tu memenre kelas tellu. Begitulah perjalanan hidup kita ini dari alam arwah, alam rahim, alam syahadah. Lama kemudian kita lagi tinggalkan ini. Alam syahadah ini namanya alam persaksian. Onrong mappisabbiang manengngi sininna gau'ta. Nah, sekarang alam syahadah ini pasti kita tinggalkan. Iya ko kanjai paddissengenna te napahangi makkeda de lino iye sementara mi. Ya, aja ni sembarang apa. Sapa-sapa daleta sini tomatoa malebbi kengke hadiri. Karena kenapa? Kita ini akan siap jalan lagi menuju kelas empat. Namanya alam barzah. Nah, orang yang beriman pasti meyakini bahwa dunia ini sementara. Engka gapa, engka naga tau taruntu napatu, napannennungeng Puang Allah Ta'ala tu tongenna. Iya, sepanjang-panjang umurnya Nabi Nuh 950 tahun, toh juga kembali menghadap Allah. To ripojinna Puang Allah Ta'ala yasengnge Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umur dia 63 tahun juga kembali kepada Allah. Degaga nasesa, Pak. Selama tuoki tajeng lalo aleta mate. Tissengngero? Aja ta makkeda, "Ih, malolo mopa ji, ditupa kapang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tungke-tungke manyawai. Itu. Tungke-tungke manyawai. De nakkeda Puangnge tungke-tungke matoai. Tungke-tungke malasai. De, makkedami Puangnge tungke-tungke manyawai. Jadi engka tau silalona jaji, matei. Nasaba magi, Pak? Manyawai. Makanya jangan heran, ada baru lahir meninggal, ada TK meninggal, SD meninggal, SMP meninggal, engka toro narapi 100 taunna, nappa mate. Engka to maderri mangingngi te mite kero, panna mate itu. Itu. Siapa yang ngatur semua ini? Allah. Tapi intinya apa? Pada akhirnya musti isalai lino. Iya. Jadi iyana sini teman-teman pikir, ada orang memang kejar hanya untuk dunia saja, tidak berpikir untuk akhirat. Mereka mungkin tidak paham, ya, pada akhirnya mereka tidak mengakui adanya kehidupan selanjutnya, namanya alam barzah. Nah, itu. Setelah nanti di alam barzah, Bapak Ibu yang hadir, ko mate manenni tauwe, cappuni tauwe ko lino yewe, maka kita itu dibangkitkan kembali oleh Allah menuju alam akhirat. Itu. Jadi sininna tu to mateta mappammula Nabi Adam lettu makkukkuewe, depa gaga to tama suruga, degaga. Itu engka mappodangngi appona, kada adami nenek nak di surga. Makan buah apel. Makkeda appona, "Ah, belum piji ada orang masuk surga, Nenek. Sekarang semua orang masih di alam barzah." Ya, di alam kubur namanya, menunggu datangnya dunia kiamat. Nah, menunggu pahala kiriman dari orang yang ditinggalkan. Itu. Iyanatu yampengngi de to mate massama-samang. Bennengngi mate, mate massama-samakki, cicami mate, na mega to manrasa. Alamua decenna de. Jadi iyaro tau tuewe nalai sara tau tuo, tau matena. Kan begitu. Itu. Bennengngi mate massama-samakki, Pak, na mega to maressa. Tapi engka tau mate, engka tau tuo. Iyanaro kasinangnge makkurang-kurangngi sempajanna, yareggi de napahangngi massempajammo, tapi makkomiro, tapi engka nasalai wija-wija massikola agama maneng, nah, gangkana napahangngi. Anakna tungke-tungke massempajang nilodongi bapakna, emma'na, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Iya, itu kan luar biasa. Iya, iyaro anakna nasalai iyaro, de napaja massidekka. Iya ko massidekka itu napatujui emma'na sibawa bapakna. Makanya ini ada pembelajaran besar. Saya kutip dari ceramahnya Syekh Ali Jabir ya, Syekh Ali Jabir almarhum. Makkeda Syekh Ali Jabir almarhum, iya ko to massidekka ko masigi e, kenro-kenro masigi, asal engka masigi unri leppang, to meno madde, jangan tinggalkan sebelum bersedekah. Ko engka mudi parikanto ta 10 gi sebbu, seandainya bersedekah ki 10.000, niatkan 50% untuk orang tuata yang telah meninggal dunia. Jadi, naseng selama itu masigi nuriti makkasiwiang, selama itu pahalanya mengalir. Engka to nalolongeng to matoa, engka to lolongi di. Itu sedekah 10.000 ini. Nah, tujukka si matu, engka si masigi leppang, niatkan lagi, sedekahkan lagi. Ya, kehebatannya, kelebihannya, siagi-siagi masigi yunri massidekka selama tuoki, semua akan menjadi saksi nanti di akhirat. Itu kehebatannya itu. Iya. Jadi iyaro tujuanna, Bapak sekalian, tau tuewe nalai sara to matena. Iya. Iya ko engka makkeda iyaro to matewe dilo doangang, ai tabe. Mabbiakki tu batalloka. Iya. Padahal sementara, iya, agamata nasuroki simata millau doangi to mateta. Malah ada pemahaman, tidak boleh mendoakan orang kalau bukan anaknya sendiri. Pikkuni ko de'ga anakna tau. Itu contoh iya. Ya, tapi iyaro yasengnge tau mate, tania bawang anakna mesti millau doangengngi. Buttinna ko to massempajang tau mate, anakna ga massempajangi bawang. Siaga ganna to kuti mana ilo doang matu mate? Iya ko urani Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Iya ko burani makkunrai Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Siapa yang ikut di belakang? Jamaah. Iya. Malah ada orang, Bapak Ibu yang hadir, bahkan pesanna Nabitta, jangan tidur sebelum mendoakan para penghuni kubur. Nih, itu wasiatnya Nabi terhadap Siti Aisyah, istrinya. Jangan tidur sebelum pamit pada penghuni kubur. Apa maksudnya? Doakan. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Nabaca to sininna pakkatobbai. Sininna pakkatobbai seluruh dunia. Aga bettuangenna? Addampengi selleng buranewe, selleng makkunraiye, to mateppe buranewe, to mateppe makkunraiye, immaggi to mopi yaregi mateni. Niga makkeda de' doang to mate. Orang di Madinah baca, orang di Mekah baca ini semua. Bahkan kalau saya tidak salah itu masuk rukun khutbah kedua. Iya, mendoakan sining tomatoa malebbi engkae hadere. Jadi, siagi-siagi tau okko lino selleng mateppe tuo mate, sikotoro tau yillo doangeng iya ko ibaca iye. Makanya kalau mau ki dapat pahala banyak, jangan tidur sebelum baca doa ini. Nah, iya tona tu hikmana. De na pada-pada wettue. Itu. Tette 12 menre pakkatobbai koe. Jadi, maddoa siro pakkatobbai seluruh, umpamanya, daerah Sulawesi Selatan, semuanya kan. Iyaro nabaca ro pakkatobbai tama sillo korona to matewe. Tette 1 matu ke kan apa menre pakkatobbai ko Jakarta. Itu dan sekitarnya. Tama si paddoangnge Allahumma ghafir. Tette 2 matu ke yang beda 2 jam dengan kita, termasuk kan Papua. Kalau saya tidak salah kan ada 2 jam, beda 2 jam ini. Nappa menre pakkatobbai ko tette 2, tama si paddoangnge. Jam 5 di sini, nappa menre pakkatobbai ko Mekah. Kan yolo kitu na Mekah. Ko tette 5 ko, nappa tette 12 koro. Menre di pakkatobbai koro, tama si paddoangnge. Itulah hikmah waktu tidak bersamaan. Sehingga makkeda gurutta, iya tu sebenarnya tu mate sellengnge na mateppe liwe riona ko takkappo esso Juma. Magi na mario ko takkappo esso Juma, nasaba mega si addampengenna Puangnge, barakka'na paddoangenna sininna iyaro to mello doangnge baca ro wettu termasuk pakkatobbae. Iya. Malah ada guru kita namanya Doktor Kaswat. Makkeda gurutta Doktor Kaswat, seandainya nappitangngi Puang Allah Ta'ala ero paddoangengnge ko Jumai, massolo pada lempa e tama ko kibburu'e. Nah, itu de nappettu. Iya. Jadi intene tu idi to matotoe malai sara to mateta, manrasa to matewe. Jadi lo doangengngi, apalagi yassidekkangngi. Jadi jangan bosan, apalagi ko tasedding-sedding indotta engka karebanna makkeda, "We, makeddi-keddi gere ambo'ku ya biasa." Idi na tu rimassidekkangngi, aja nampalele keddi'na. Aja namutamana ero keddi'na ro. Itu nasidekkangngi, tissa-tissa makkeda, yarega seumpamanya tomatoatta rio biasa, makurang je masigi biasa. Iya makkukkuewe, weh, iya ko cauki massumbang ke bawa melo masepe. Itu, itu siaga ganna masigi, luar biasa, idi mani. Iya. Mau pakkadatta seddimi bata, satu sak semen, itu sudah luar biasa nilainya. Dan itu menjadi amal jariah. Itu. Bahkan masih ada banyak yang lain, bacakan Quran, minimal suratul Fatihah. Insya Allah Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim dalam kitab Ar-Ruh, baca Quran, niatkan pahalanya pada orang yang meninggal itu sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Ena tu nengka tau menerima le sara. Tu matena kan, ya, napanggil anak-anak di pesantren. "Ustaz, meloka male santritta berapa?" Dia bilang, "30 orang. Meloka kasi patemma kekurangan makku iye." Mati seumpamanya kan, me patemma kekurang. Siaga anak? 30. Mau ki kejemput engka gotota, kadengka. Tabe, kalau ki jemput anak, aja tapake open cup. Ko de na gaga, ina tu ya ko engka mulengngi, ina ro aja na kasi pappada bembe'mu jempu. Ada lagi seddi we open cup na pake jempu, jadi ro na tetto maneng yasi pada bembe. Isa nang kelisu bolokang maneng ya, Pak. Natappu angin. Iya ko engka tu jani open cup ko tu, iya ro tapake kasi jempu artis lagi. Alpari pakeangngi mana ke pake pala kurang. Pappada bembe e. Tapikkiriki matoi to. Tapikkiriki matoi, Pak. Ini harus engka tanai di selleng itu pakalebbi anak e pakkapala Quran. Siapa lagi? Ini hafiz Quran, Pak. Pakkapala Quran. Malah ko ya piti-pitina ke yase malebbi pakkapala Quran ini pakkelong. Iya, pakkelong itu desa, misiri-siri ko napita toni puncina. Saya minta maaf ini. Itu. Nah, Selanjutnya sini teman-teman bigete. Bahkan orang yang meninggal bisa diumrahkan, namanya badal umrah. Bahkan ada yang lebih hebat, bisa dihajikan. Itu. Jadi kesimpulanna, wedding yala sare idi tomateta nasaba magai, iyaro tomatewe depa nalettu pajajianna. Biasa engka makkutana, kenapa mesti didoakan orang yang meninggal, Ustaz? Persoalannya mereka tidak bisa lagi berdoa, jadi ilo dongi. Yang kedua, kenapa didoakan orang yang meninggal? Persoalannya, depa gaga to lettu, jadi ilo doangengi. Cabanna to mate, Pak, tappa engka na karebana kare, engka na ko suruga sappo, aja na milo doangi, Pak, lettu ni. Depa gaga to lettu makkukkuewe. Jadi ada-ada saja orang sekarang ini, Bapak Ibu yang hadir, ya, justru bikin masalah. Iya. Nah, jadi ini kesimpulan pertama. Terus yang kedua, ada orang berharap untuk dunia ini memang kepentingan akhirat semata. Betulna bukan melupakan dunia. Jadi de to tu nomor gaga ko engka to melo luppotti lino, yang penting aja mallupai akhirat. Tapi ko iye kanja'na, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wabtaghi fima atakallah daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bokongi memenni alemu untuk akhiratmu, tapi aja mallupaiwi linota." Orekki akkale baraka contoh iye. Iye tokko lino pada elo ko to mallempa. Aga lempa? Kadundung sibawa buah apel. Iya ko to mallempa kadundung sibawa buah apel, itaro monriwi kadundungnge, iponri oloi buah apel e. Itu. Makkeda magi ni parimonri kadundungnge, kada, "Yapa kadundungnge ko tanna-tanna nacappu taro ni, masempo tomi." Iya buah apel e, balala pa namasoli, kan begitu, Bapak Ibu yang hadir. Makkukku itu mana tu nakana tama Pangkajene. Iya mabiasa marunni tollo Makassar, itu runtu buah apel. Jadi bettuangenna ro bacana ro, iya ko iponri olo buah apel e, bettuanna iyaro ro mujagai ro, yapo iri monri taro ndi taddanna masempo. Tapi iya ko taparimonri buah apel e, iponri olo kadundung, turina ro kadundung iyala sara, cappui buah apel e monri, manennekki magai, karena jauh lebih hebat buah apel daripada kedondong. Jauh lebih hebat dunia, akhirat daripada dunia. Itu gambaran hidup. Iya, engka metto to bo sini tu matawa bikin ki hadere. Mo pekko rajinna jama-jamanna, kesibukanna, iya na batte masigi e seperti dunia tidak bermanfaat baginya. Iya, kenapa? Memang dia mersatukan akhirat. Iya. Pokokna mo makkeda, makkeda de me kaya lo masigi sapo engka ri Puang Allah Taala gore, mangubbi. Itu. Nanti no pada-pada tulu mabbere jama. Oh. Iya ko mabbicarana seddi tau iya, Pak. Malomo, luar biasa pahalana. Ih, loki mabbere jama, aja na Ramala bawang. Loki masigi e. Setelah Ramadan datang ki di masjid, apa susahnya, Pak? Yang panggil ini Allah. Walaupun secara lahiriah muazin yang azan, tapi pada hakikatnya sebenarnya Puang Allah Ta'ala tu mobbiki. Masa Puang Allah Ta'ala mobbiki de talao, punggawata mobbiki de mo masemmeng loto. Mega poto tu makkoro, malah saya sekarang ini kadang saya perhatikan, samanna te makkuke megangngi mi tau ko punggawana, no ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko punggawana mobbi, Pak, siap komandang. Wah. Tapi ko Puang Allah Ta'ala mobbi na aja temangkalingai. Itu samanna matana ikko punggawana, na ko Puang Allah Ta'ala. Mopekko heba'na punggawata, mopekko bessana, siaga ji narekko. Itu, mopekko heba'na. Tapi Puang Allah Ta'ala, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng selainna pole maneng Puang Allah Ta'ala. Pakkitatta pole Puangnge. Itu, ina tu nengka tau babiang hadir, 60 na taung umuru'na, 50 mi taung makkita, 10 taung yala pakkitanna ko Puangnge magi. Tania mi tanutta, nami Puangnge. Iya. Wasanani di tomatoa ko taseddi-seddi ni aleta kada, kabur ni aja, matoa tu, ena. Aja na tanu. Apalagi ko makkeda siaga umuru'ta na 70, makko metto mani tu. Itu, materi tu kawi tau runtu tomatoa pusa. Kedi maga jero tu dikabur-kabur mataku. Siaji umuru'ta, nasa kepala pitu, makko metto mani tu. Iya, wih, ya cede-cede mapeddi siuttuku je. Sia umuru'ta, nasa kepala pitu. Makko metto mani tu. Itu, wettunna wedding mo pinra-pinra tu. Baik, tapi iko makkeda meloki turi pena matoa, pena magala, ai, mattajella isoki. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau ilamperi umuru'na, ikurangi to itu sininna awatangenna. Itu, Iya taseddingi makkeda kapala itu pitu toni. Kabur-kabur pakkitae, kurang ni pakkitae, kurang ni pagalakengnge, segalanya kurang. Malang kata ipansiungka pakkitanna, ipansiungka paringkalinganna, ipansiungka mana lettu yawa, selesai. Ina pansiunna lettu yawa pada salama. Gaga ipake meniteme. Itu. Coba. Itu tanda tua namanya. Itu. Nah, jadi saya sekedar mengingatkan bahwa dunia ini usahakan dahulukan akhirat daripada dunia. Dahulukan akhirat. Mupi korjin jamaah pas sekalian, loki mabbere jama. Di masjid itu punya banyak berkah. Anda punya persoalan, selesaikan di masjid, di atas sajadah. Insya Allah. Itu. Makkunrai orane, Pak, loki masigi idi, de panangkan lo benita, Pak, olli lo masigi. To, kudi to gaga makkeda menjadi penghalang, bisa jadi fitnah. Olli masih lo masigi. Makanja orane makkunrai lo masigi. Itu kalau dia mengatakan lebih afdal di rumah, apa betul dia sholat tepat waktu di rumahnya? Iya. Yang bilang-bilang begitu lebih afdal di rumah, cek dulu. Bukan saya mengatakan tidak, tapi tepat waktu mogo ko bola, siapa tahu melopi. Kaji ko koki bolata, de tu paji, napa tette siddi. Kayak begitu. Itu. Yang kedua, ko koki bolata, kira-kira kapan ki sholat berjamaah? Apalagi ko dina sempajang lakkaitta, ai, pada salama. Niga nanti si mabbere jama. Nah, mala wita ko ke boleh massempajang ki marummu ki sita-sitangeng. Intu pura takabbere, pura Fatihah, torro ko napa de tu gammita ki. Pura ke tu mabbici, aja ni jiga pappung-uppung baca Fatihah bana ruku nu, ruku nu. Iru asa sita-sitangeng, iru makkoro. Itu. Nah, yang selanjutnya kalau ke masjid, saya sering di mana-mana saya dengunkan ini Bapak yang hadir. Coba ke masigi. Nappa ki jokka lo masigi, makkeappala memang ni. Iya, semakin mabela tu bolata, semakin mega appalanna. Lettu ki takabbere salat sunat tahiyatul masjid. Engka ga salat sunat pappakerja bola, de gaga tu. Iyaro terutama ro. Salat tahiyatul masjid, sempajang pappakerja masigi, maksudnya sebelum duduk. Itu, kama ita we, pabbangnge. Ina de takkade nasalaiki tu. Nasaba magi tepat waktu. Nabaci Pu Imang doa lampa, lolongeng tokki appala doa lampa. Ko detto tannumeng-numeng. Kan ketemu dari jamaah, wae, ayat lampe nasinala. Kan itu imangnge kamaneng ayat andalanna. Ya. Jadi kalau baca doa lampa, sama kalau Jumat subuh. Ada masjid, siddi metto mani sura napolo tellu. Assajara to. Jamaah gari makkada, kade aja na mala ero sura kedua, Pak, makitta. Ini tu di lasat Indonesia, makanya itu banyak jamaah kalau ke Mekah. Menderring ke jamaah kade magi namitta ti massempajang ustaz, weh, kada deje namitta idi tu meturi masika. Lasanni itu Indonesia tu. Iya, engka lalo, Pak. Pole ka maccarama ko Parepare. Wah, akkadero tauwe, kalau jamaah ustaz, tidak ada kalah ini masjid kalau Ramadan. Apa tipsnya, Pak? Semua itu lorong-lorong penuh tuh. Kak, digama ya guru, aga tipsnya nasa dena gaco lasiko ke Parepare. Ini kejadian ini, Pak. Ya kalau ki Parepare takut na dena salah, tapi kau makan itu masih Pak bala tarwewi, tapi ni satai. Iya, mi, ini rumah kepuji makero. Itu, makkelessi. Itu, kami tutu jamaah sih. Oke, anu banni je, anu banni je, Pak. Anu pakku banni ro. Ah, ini terkadang kita. Itu. Padahal apa yang kita harap? Engka gurukku yaseng Doktorandes Arifin Ali almarhum wettukku pesantren. Makkedembo, iya tu sempajangnge, kekhusyukan itu, yasengnge khusyuk, okkoi tennang-tennangnge. Iye, kumiki nasaruntu khusyuk e, okkoi tennang-tennangnge. Namo tassiddimi ayat, umpamanya dua ayat, ya tennang-tennang mokki, we, daje gaga. Iya ko to malessi tu, Pak, to motoe pasti puru kasi. Itu si ko to matangnga ladde, caui to matoae. Engka masigi tahun 96, saya masih kelas 3 aliyah SMA tahun 96. Nulli ka tellu empat tarawe koro masigi ero. Wettukku hari pertama, makkeda memeng ni koro engka jamaah naseng lotangngi talana. Maka magi ye naseng engka pura ko wai matangnga ladde naseng. Iyaro naseng tomatoae matangngangngi roko keri ero tomatoae kasi, Pak, metta ladde i. Makkeda ero tomatoae, "Cau ka iya ka madde." Roko i tauwe napau makkoro. Kada jilo tangnge talana aja muta malesse to matangnge, ka iye insyaallah. Nah, jadi itu mesti juga dipahami, dimengerti. Engka to biasa napodakka gurutta makkeda, "Iya ko mappassempajang mangaribi ki na Ramalang, iya mo pura mabbere selleng e gile no langsung subhanallah." Iya tu naseng ko mappassempajangki, kulejana na kulu Allahu na. Ka magi gurutta naseng merru-merru wettana time manre. Itu artinya dikondisikan. Itu gurutta ro bos kada. Itu. Jadi kembali kepada persoalan, mega decenna tu ketolong mabbere jama, mega. Ya, baku puraski massempajang, kita berdoa kan seperti tadi. Saya pelajari doanya Ustadz itu, yakin nggak iru Pak Don Ustaz mega ku de napalai. Iya, kita terutama doa orang tua. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Napatuji maneng ki tu nangnge tania abang alena. Itu. Jadi yako milodongi. Iyanatu yampengngi anu gurutta nalai sara. Makkeda ko tu pura massempajang wiri nappa tu maddoang. Iyaro idi makmungnge accuini. Kan begitu. Nasaba engka to kasi naseng tu makmum de metto ga nappu. Kade to ga jello to. Idi mani pammissa kade iya naje iya tu. Engka metto tau, Pak, mateppa mi nalo masigi kasi. Niko paddisseng naseng iya na diji gaga mateppa matulu masigi. Kejadian ini di Tanru Tedong. Jamaah sendiri maccurita rukku ke dia tu nak mateppa matulu masigi. Iko baca diji gaga rappu. Malah naseng iya ni aku nak ko meka massempajang siddi mina lima wettu. Iya mutu rupake koloro, iya mutu assara. Kaga na tabaca nasaki idi mani Puang Allah. Tomatoa sendiri, Pak. Aji lo podangngi ro tomatoa makkeda ka demi tu nengka tassikola, makkeda demi tu nengka wassikola na iya naseng okko maala e pura monro. Iya naseng tettengngi alena gurutta Kahar Muzakkar. Orang itu sudah meninggal, saya tahun 2000 saya ketemu, kalau saya tidak salah waktu itu. Saya tugas di Bila. Makkedimi tu iya, nak, ibu, mappekko taseddi maka bata patterruni tu, makanja'ni itu. Itu kan dibacana makkeda idi mani po, tapi isa'ni ro bettuanna mina massempajang, idi mani. Kan makkero. Itu kan niatta kan yang penting puri metto kan ati kada lohoro ina tu. Itu walaupun ada juga orang pakai lafaz niat usolli fardhu subhi rakaataini makmumang. Saya juga pakai lafaz kalau sholat. Itu untuk menuntun hati kita ipattuju paringerang ri Puang Allah Ta'ala. Karena Allah juga sebagai membolehkan hal itu. Itu. Jadi tabe sini tomatoa malebbi kengke hadire, kanja'na kutulung abbere jama. Jiko maddoangi Pu Imang accueni. Tuh. Yimiro perlu dipallempu to. Yiko tu milo doang akkaje limatta. Engka to wita napatoda bami ku puppanna. Ami, ami, ami. Anu ku ami. Milo doang gije tu aga tu. Macenne ka ako Makassar, degaga peminta-minta de nakka limanna. Peminta-minta de, bisa mukiruntu to. Wih, makko maneng dita Puang. Degaga terimu limanna ke dedimu yo sapue. Degaga tu. Artinya apa? Ini orang minta sama orang, na angkat tanganna. Maksudnya apa? Berharap untuk dikasih. Kita ini minta sama Allah, bukan minta orang pada orang, tidak. Kita ini minta pada Allah, apa susahnya angkat tangan? Dan siaga buku, silakan baca buku-buku, Pak, tentang berdoa. Itu lebih afdal mengangkat tangan daripada berdoa dengan tidak mengangkat tangan. Sampai buku kumpulan hadis qudsi, Nabi situ mengatakan, "Farafa'a yadaihi." Nabi itu mengangkat kedua tangannya ketika dia berdoa. Dalam kitab Subul Salam, napusiri Puang Allah Ta'ala de natarimi paddoanna, iya engka milo doang nakka limanna. Ini kan luar biasa. Namu akkalami me pake, Pak. Iya, milo doang sibawa mappala-pala bawang makke daripada nakka limanna, jauh lebih berharap raya mengangkat tangan. Apa susahnya mengangkat tangan? Ya, ko burane bisa jaharkan amin, perempuan tak boleh, cukup dalam hati amin. Itu tu maccui asenna. Jadi ko de tissengi milo doang accueni itu. Nappani tu imangnge mangarti matutu, makkeda engka gandekki munri. Napatujiki. Pada natunna kunnu, "Allahummahdina fiman hadait." Napatujiki, berikanlah kami petunjuk ya Allah. Itu. Napatujiki, ini ko kali, "Allahummahdini fiman hadait." Dikata wata. Nah, itu contoh. Makanya biasa ulogikakan, iya ko de tissengi mammotoro e, sure tauwe gandekki. Itu. Nah, iya na lettu mo paggandeng de to taluppa, lettu toki. Itu logikanya. Artinya ko milulangi Pu Imang tonro tu maccoe, netarima paddoanna Pu Imang, yakin nggak insya Allah lolongeng tokki barakkana paddoanna Pu Imang. Tapi ko maddoangi taluppa massu, de gaga talolongeng barakka, de to wakkada salai. Itu. Ada kan orang sekarang malas ikut berdoa dengan imam. Alasan pertama tidak pernah dilakukan oleh Nabi, yang kedua aga naseng ko lengngi nillau. Engka ga imam millau pribadi ko engka makmum munri maccio, de gaga cerita itu. Imam bangun ko engka makkoro. Tabe, saya minta maaf ini. Itu buktinya imam tenange. Berapa doanya saya dengar itu semua akhirnya memakai na. Bahkan di dalam Al-Quran, saya dapat banyak doa. Hampir semua doa-doa di situ berbentuk jamaah. Coba, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idz hadaitana." Kan begitu. Apalagi, "Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina." Semua berbentuk berjamaah. Ini doa dalam Al-Quran ini, Bapak Ibu yang hadir. Itu, maksudnya apa itu doa ini? Mendoakan, ikutkan orang. Iya. Jadi sampai Nabi mengatakan, "Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri." Iyatu to millau doangngi sibawa to makkamingnge, semuanya dapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya pelajari itu doanya. Iya ko makkeda nana, asal engka mo makkeda nana, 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 napatujiki tu. Iya rero. Kanjana tu kutu mabbere jama. Engka lebih hebat lagi. Kutu pura mabbere doang ka majjama-jama kita. Engka makkukki mito majjama, de milu. Mari majjama sapa usah bid'ah. Ada saya baru-baru dapat di YouTube, ada penceramah. Itu katanya tidak boleh itu sembarangan sedikit-sedikit jabat tangan. Iya pernah satu majjama tau, ko misseng makkeda engka dosamu koro, dakku, ih, jago to iye. Tulle ga misseng maneng ero makkeda engka dosaku koe, engka dosaku koe. Bangsa nando tau laloi pura mucurita ja. Ih, yari gitu tau massikola manre ko jalangkote tellu ciddi muaja. Ih, manyameng tu siruntu mappulo taung nappa ki siruntu lah, winga ladde tu ko massikola. Idi biasa mabbalu di kedeja. Woi, taddampengi ka sappo. Pura tu wara jalangkote tellu ciddi bawa aja. Itu, tu mi nappa ni ko makkeda, de na marigaga na, itu, amakki. Iya ko de, menjadi perkara besar nanti di akhirat. Saya bilang, ini orang bisanya hebatnya ini, nisseppi makkeda engka dosaku, laku melo dampeng. Wah, tunggu dulu, Bapak sekalian. Iya. Tu majjama-jama apa naseng Nabitta? Ma min muslimaini, tiadalah dua muslim, dua muslim. Yaltaqiyani, ketemu di mana pun, kapan pun ketemu, di masjid, sudah sholat, di pasar, di kebun. Ero maksudnya yaltaqiyani, fayatasafahani, majjama iya dua. Majjama iya dua. Illa ghufira lahuma, melainkan Allah maafkan, ampuni keduanya. Qabla ayyatafarraqa, sampai dia berpisah. Jadi, naddampengi dosata Puang, sialolo dosa kiro tauwe, lettu massaratta. Itu kaya kita lu masigi itu. Itu majjama-jama sideppe ta, malang ke masjid, ada saya sebelum Ramadan saya diundang ceramah di Kalimantan, di Muara Talake. Kupuri itu massempajang tauwe, tettuni mange. Napa majjama ti macenne, Pak. Makkoro setiap waktu itu. Jadi degaga tu de najama. Itu kelebihanna. Apalagi ko engka bombe ta lo masigi itu. Wih, makanja ladde tu ko engka bombe ta sappa mitu ni keringkan ya. Pura pi takabbere, nappaki maddeppe, dena tu nakedo. Akka ko menya makanja reke to, akka dai dena mukedo sappo mi ka majjama-jama. Iyana bere selleng nakana yang baik di kiri. Majjama-jama ni sappo pada matoani tu. Itu kelebihan. Tania cawa-cawa yang hadir. Itu kelebihan ko to mabbere jama. Ada biasa wangkalinga tau gurutta makkeda, itu ko mabbere jama tau, iya tarima mabbukkeng iro appalangnge. Ciceng minakka Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ko to melli lasse, kedeka melli lasse sikarung. Makkeda Abu lasse, engka to bonyo tu pae lalang, engka pokokna le sikarung wala. Engka bonyo, engka pampai, wala maneng itu. Makkuturu ciceng minakka Puangnge. Puang, engka kiru-kiru paringarana kasi sah, namo kiru wala to. Engka kasi de namakanja Fatihana sa de, mo de namakanja wala to. Tanggung jawab ni mangi. Gitu. Itu mala bayi sengedi, Pak, mala semma-semma mi di talo masigi, makkedi pabbere jama mari digapung ngaji. Pak, kami tu tassiwenni tu, Pak, ko pabbere jama ti galo masigi, sappa tu. Tongeng moga, Pak, oseng. Sessomi duangngesso di galo masigi, massappa bere jama itu ke di mana digapung aja sawai mapeddi uttuna, kali sigeru sumingi mandi lase wenni. Enggak begitu. Maka ko makkeda, "Wih, matei." Tapi makkeda tu, "Insyaallah, pabbere jama iya tu." Iya mana tu napaja kasi cau tongeng mani, coba kanjani yang kalinga. Daripada makkeda tauwe, iya mana natama masigi itu kasi mate mani. Berarti tama mate mani ni patama masigi assempajang. Makkeda toni Pak Mimang, "Pekkoni carana Ustaz, ka magi naseddi je nagalo masigi napa natama?" Mate mani. Ka gampang mo tu podangi Puang makkeda engka tu Puangnge. De nassempajang. Kan begitu, Pak sekali. Yang terakhir, ada orang berharap dunia akhirat. De'to tu namarigaga lalu lino, keseimbangan dunia akhirat. Ada salah seorang sahabat namanya Abdurrahman bin Auf, apa ucapannya beliau? "Silakan kuasai dunia, tapi untuk kepentingan akhirat." Jadi, ko narekki dalle Puang Allah Ta'ala masawala, Pak, tingerrangi akhirat. Itu, bahasana masigi, de tu napaja millau sumbangan. Aja tamangingi massumbang, Pak, ko masigi, apalagi ko engka miri tekan, wah, luar biasa masigi ta to, sejuk. Samanna to tama suruga, makanja mi'na. Katuji mega saldona, isio kata-kata mi'na. Ratu kaya miti mengka masigi makuru. Jadi itu sila ada patuji, kiro merre si takitta tau. Mega saldona. Engkani WC-na koro karanna usu barelli pattutu'na. Maka maja nengka masigi usu barelli pattutu'na karanna. Cari-cari to doaju, engkani diga pallaca'na. De naga pada-pada bala itu kong ke WC diga pallaca'na aja nengka mute. Biasa mana mute kelingi cara mau kapa saya di mana mau sampaikan ini. Kayak di koto temi, Pak, dini bu biasa tettungnge, Pak, irissa manfaatna. Itu. Jadi kututtunang di kapal lacakna terpaksa matukka siwali aja ku. Apa aga ni migore patappang ketuttama. Idi meni, Pak, taparatte mi matu, maka taseddi ko to maddengkeng ipatukka aja siwali. Oh, taseddi. Itu. Iyanaro tujuanna idi, anu, kalau perlu pas gaji itu, gaji itu, Pak. Saya sedang engka masigi pole wenni riolo, aja nopo makkeda kabupaten apa, jelasnya bukan Sidrap. Masjid baru, tama ka WC-na, macella tehele'na, macella iyaro kelose'na. La ilaha illallah. Saya bilang, ini masjid baru masuk dalam cantik. Iya, tapi WC-nya dia perhatikan, Pak. Kalau perlu, Pak, harus metto, gaji metto, Pak, iyaro. Iya, saya minta ini panitia masjid. Iya, jangan kita kaitkan keikhlasan dengan gaji, tidak boleh. Iya, ikhlas-ikhlasku. Iko napa le? Maka naseng acca ikhlas-ikhlas di kayanri, pikko di carana. Tapi kiri-kimi, Pak, kong kau baca. Itu. Sigaji, ada masjid saya datangi pada daerah Wonomulyo, 3,5 juta gajina pappaccingi, Pak. De to aja assaki liwo ko WC we, onro paccinna, ternyata lakkenna mendaftar, terima, maccobeni nalollong anak mappacci. Kenapa? Karena puas dengan gajinya. Begitu, Pak. Apalagi kalau ada kasi jamaah tak bisa diberdayakan, kada we idi nasappo berangkat jama-jamaah tak tapaccingi siko siulengnge. Insya Allah. Aja ko itu 3,5 juta aja nah. Memang kan wajar itu dia masjid besar. Iya, yang penting pas sekali mapaccingi WC ta. Masiriki, Pak, ini milik umat. Masa masjid kotor? Sementara WC-nya non muslim di mall-mall itu, Pak, toh. Wih, bersihnya luar biasa. Engka metto kuro tu terima kata di papil. Lo pulang ero sapiri ada aku masih ke tidak bawangi. Aga patudang nase. Itu. Saya minta maaf sekalian. Ada pondok tahfiz tak di Masepe. Guru-guru itu saya setarakan gajinya dengan pegawai negeri minimal golongan 3A. Iya, nasaba wissa apalagi ini ilmunya orang. Pembina penghafal tahfiz sampai ada yang dapat 4,5 juta per bulan, Pak. Saya minta maaf ini. Supaya apa? Mereka puas dengan gajinya. Tak boleh dihubungkan keikhlasan dengan gaji, tidak boleh. Insya Allah, mudah-mudahan Pak berkah Puang Allah Ta'ala, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Taddampengekka tapasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.